IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpetengki Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno Ltfrb ang mapatawan ti panusa wenno kaso administratibo dagiti kamote rider wenno kamote driver no maawagan. Segon kani Regional Director Crystal Sibayan, pampubliko wenno pampribado man na behikulo naglabsing dagitoy iti linteg trapiko ket insigida nga i-report iti opisina tapno maikana pagnakman dagiti driver. Kinunana ti panagbali na kaskasero wenno awan na ti disiplina iti kalsada ket posible nga agtinag iti disgrasya rason na nagballaag dagiti publiko nang runa karay ti agmanmaneho nga amuan dagiti paganurutan na tapno maliklikan dagitoy. Meron po tayong makitang ganyan, especially for both private and public utility vehicles. I-report po sa aming opisina sa Ltfrb yung public. And then, kung meron din pong report sa private naman po, pareho pong i-report actually yung private at public sa LTO tsaka sa Ltfrb para po ma-actionan namin. May palagip nga itinapalaba sa tuwen ket agsasarno dagiti maimalmaldit a disgrasya iti kalsada gapo ti panagbalin na a kamote driver anang itunda at ipan nakatay dagiti biktima. May naig iti raytoy inalukoy na dagiti commuter wenno iti publiko nga ipakaammo wenno agkamang laeng iti Ltfrb no makaimapa nga iti driver asaan na sumursurot iti anyaman alinteg trapiko. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.